โอเคมาแล้วฮะในแมปที่2เซนต์เวสเฟฟในแมปของแมปหรือว่าบลีสโดยแบบนี้เป็นทางของเซนที่เลือกมาเองนะฮะตอนนี้สกอร์0-1ถ้าเซนชนะด่านนี้ก็จะเป็นการปิดวิน3แต้มไปหรือเปล่าผมใช้หลักการเก่าที่เคยดูแข่งมานะฮะชนะ2-0คือได้3แต้มไปนะฮะในรอบเก็บแต้มมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันนะฮะในเกมแรกบันนี่ค่อนข้างทำได้ดีฮะในการรัดยิงนะฮะทางเฟฟถือว่าทำได้ดีเชียวแต่ว่าก็ยังมีจุดพลาดบ้างนะครับทำให้แพ้ในด่านของสปริตไปมาดูกันซิว่าทางเฟฟเนี่ยจะโชว์ให้เราเห็นอย่างไรในการที่ชนะเทนในด่านบริดที่เป็นเซนเป็นคนเลือกมาเองเซนต้องมีความมั่นใจมากในการเล่นด่านบริดเป็นเฟฟดีเฟนเดอร์ก่อนเอาละฮะเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันWe saw Bunny play Jet on Icebox in the grand finals against Vision Strikers, so we know that he can play it. I don't think he will go for it. He could, but I wouldn't be surprised to see either the Jet Sky or the Jet Rainer or whatever it might be that they bring out. But Bunny Jet is certainly a possibility. A lot of questions, soon to have answers here at Masters Berlin. Yeah, Berlin. I love getting a first look. It's very cool to think that whatever F4Q has planned for Breeze will be the world debut of it. Oh. And we're to see the 0%. The zeros across the board. 0%, what the heck? They still have agent images, which is great. Yeah. I love to. Oh my God, Super Sky is. Are you serious เหรอครับเนี่ย In 100% on the sides of Sentinel. มาดูเลยว่าทางเฟซเนี่ยจะเลือกอะไรมานะทางเฟซก็จะเลือกเป็นตัวพวกนี้แหละหนีไม่พ้นพวกนี้นะฮะ Oh my God, this would be. Did they take this from the game? Is this predicted? เฮ้ยชาแซม If production next level this, I'll be เขาช่าง so ข้างมีเสน่ห์โอ้เป็นยูคริสนาเวเปอร์บันนี่เจ็ดมังรัดอีกแล้วเดฟเป็นดาบเช่เป็นชูจอยซิกชาแซมโซว่าแล้วเป็นเฟสไฟที่เลือกเป็นเลน่าโอ้ซุนบ้าเทนกับเจ็ตของเขาเฮ้ยเดี๋ยวโอเคไปอีเฟน่ากับซอมนะฮะWho rolled the dice over there in the chat? I just want to make it known that when I said Bunny go on Jet, we had not seen any graphic, we didn't know anything. That was me at least trying to we'll give you that medal, but they still need to win the map, okay? All right, well, yeah, that's true. We did spend a lot of lead, but I tell you who you do need to get through this map number 2. You need Riv and Doug on the cast. Gentlemen, take it away. เอาละเกมว่าจะเริ่มต้นเสร็จแล้วเรามาดูกัน debut here in Berlin is we're going to get our first look in a number of instances. Number 1 on Breeze, number 2 F4Q on Breeze specifically, Riv. Yeah, I'm excited because we don't have anything for them. I've gone through the last 4 months, 5 months of things, and that's where my stats are from. There's a lot of dashes โอเคมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเป็นทางของเฟซนะที่มีบันนี่เนี่ยซื้อเป็นเชอริฟแล้วก็เป็นโกส4คนเลยทีเดียวเชียวแล้วเป็นของฝั่งเซนที่เลือกเป็นโกส3โกส4และเป็นชาแซมที่จะเลือกเป็นก่อน25แล้วก็ซื้อเป็นโดรนนะฮะเรามาดูกันเลยว่าเกมเริ่มต้นคือเล่นในแบบที่2เซนเวสเฟฟเริ่มมาที่เททางฝั่งบีปล่อยฟ็อกเช็คขวาเพื่อเจอกับทางของบันนี่เทนการแบทเทิลของเทนและบันนี่ไฟซุนบ้าแบบนี้เห็นปืนก่อนแล้วก็เก็บเฮดช็อตซิกไปเทนเฮดช็อตซุนบ้าเทนเก็บเฮดช็อตไฟไปอีกทีนึงโอ้โหพร้อมท็อกซิกสกินดาวเดฟรับการสอยล้างเอฟกุลซ่าบันนี่ชาแซมบันนี่เก็บชาแซมอีเฟน่าโดนเก็บเป็นเทนเป็นทริปเปิลคิวบันนี่เจอกับเดฟบันนี่เป็นเก็บเฟิร์ส4 คิวของเทนในเฟิร์สลาวอีกแล้วนะครับเทนบันนี่เทนผมขออนุญาตเพิ่มเสียงให้ครับท่านผู้ชมAnd let's see what they can do. Moving into B was fast. It seems like the chaos was not something F4Q was expecting.
and everybody made their way to that เป็นทางบันนี่ที่ซื้อเป็นมาเชลนะแล้วเป็นทางฟูลบายของฝั่งเซนที่เป็นชัสบาเชลเวสบาเชลเทนกับบันนี่เจ็ดแมนนะไม่เกี่ยวเอาถ้ามาดูกันดีกว่าโดนเหมือนเดิมนะแล้วเป็นบันนี่ที่จะเดินลัดต่อโอ้จะโดนทางของชาแซมปล่อยสปอร์ตก่อนให้เพื่อนบันนี่ล่าช้าหนีไปเทนIt's gonna be tough for Bunny to make that stick. เดฟ He's hoping to be able to chop ผม through จะเรียกแดฟแบงเลยแล้วกันเดฟเปเปิลบันนี่ทำการดิสชอยบอร์ดของเดฟไปแล้วก็เป็นไอเทสเจอกับไออิคุซ่านะฮะแต่เป็นอิคุซ่าที่พลิกหลบหนีทันซ้อมซูบ้าเทนซิกเป็นฝ่ายของซิกเอายิงโอ้เทนเดียบซูบ้าไปว่าเดี๋ยวเฮ้โอเคครับเป็นจากอีคืนหน้าโดนเก็บไปแล้วก็ไฟเจอเดฟโดนเก็บไปแล้วเทนก็เก็บอิคุซ่าไปมันนี่เหลือคนเดียวมันนี่เจอเดฟโอ้โหโดนคนตีโอ้มันนี่เก็บเดฟมันนี่เทนอยู่ข้างบนเทนเก็บมันนี่ไปเป็นทริปเปิลคิวขึ้นคิวที่7เป็นวิที่2ของเซนแค่2ราวได้อัลติเมทแล้วฮะ It's a lot faster for Shazam in those situations to start reading what the defense is doing, how the defense is moving. It only means a little bit in the first few rounds. ของทั้ง2ฝ่ายฮะ Going to be different moves once they have rifles. So here, youอาวุธหนักกับอาวุธรองนะ going to be taking note of what's going on. I mean, as well as 5K on the side. With those first ไม่ few สำคัญฮะ rounds, สำหรับโปรเพลเยอร์ kind of camping ดูหลัก out ปืน and ลอง paid off. ไม่สำคัญเกี่ยวกับที่จังหวะการยิงมาเริ่มเกมที่3กันเซนขึ้นนำ2-0 as well. So a bit of a mixed buy, right? Dapper the only one rocking a traditional rifle. Sentinels full. เซนเดินเข้ามาไหลมาแบบนี้ซูมบ้าโอ้เป็นบันนี่เก็บได้ไป Bunny taking care of Dapper. Instant poison down on what would be the sentinel utility for in that hallway. So safe move Zom's to creep up. He might be able to create the flank. ซิกไหลเข้ามา Watch this ของเทนมาแล้วเจ้าวันนี้อีเฟน่าที่เลยข้างบนยังไม่ได้เปิดเช็คแต่รู้แล้วตำแหน่งของอีเฟน่าว้าวท็อปซีสกินโอ้แต่เลยอีเฟน่าเก็บไปนะแล้วก็เป็นเทนโอ้ว้าวครับผมซูเปอร์เก็บช็อตเทนไปซ้อมโดนเก็บเดี๋ยวบันดี้เดี๋ยวชาแซมโดนซูเปอร์เก็บไปเป็น 2-1 ครับขึ้นตามมาแล้ว1แต้ม Shaking off the first few rounds, being the bonus as well, but those were some quick headshots coming out of F4Q. Rifles or not, I think they may have had that one in their favor, and it was that flawless as you said. Moving into A, Shazam Ten's rather not being able to connect, but you can see how fast they actually worked to that Blade Storm in the first few rounds. Round 3 bonus, Blade Storm. Oh man, didn't bother F4Q one bit. Now we see here for Sentinels again. Interesting. ทำมาเริ่มมีที่4กันมาอีกแล้วครับกับชาแซมออปเปอเรเตอร์ไม่ใช่มึงเทนว่ะโอ้บอมบ์โคตรขี้โกงเลยแต่ก็ต้องทำการลักไก่ฮะบอกว่าเรายังจะไม่โชว์ว่าเรามีเป็นออฟแต่ก็ยิงไปแล้ว Long range spam. Tens takes a few shots as he was setting up for the operator. So great knowledge of Bunny at the end of that hallway. You can see Zoms again working the orb. So it's always เทนจะเห็นโดนเห็นขวาหรือไม่อีเฟน่าเป็นสปอตจากทางของชาแซมแล้วยิงไปซูม่าแฟดไปบายไม่บายโอเคซ้อมเก็บซูม่าอีเฟน่าเก็บซ้อมใช้เก็บอีเฟน่าบันนี่เทนวัดอินไซด์แดบขึ้นไปบนเฮ้ยตะกี้นิดเดียวมันนี่เคลียร์ออกมาเดฟโอ้เดฟรอไฟลอยหลังนะฮะกับร้อยมึงใครวะเป็นของไฟเทนต้องเดินถอยกลับมาวัดดิสของทางมึงใครนะบันนี่แล้วไฟโดนลอยหลังแต่ก็แล้วก็เป็นไฟเก็บเดฟแล้วอีเฟน่าเก็บซิกเหลือเทนอยู่คนเดียวท็อปซีสกินเจอจะจังหวะไม่โดนเวลาเป็นการเดฟเข้ามาไม่ได้กระโดดจับเก็บเทนส์ไปแล้วก็เดฟออฟไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นขึ้นวิที่2ของเฟฟAnd great defense from F4Q in these first few rounds. Sentinels is being stopped from before they get on the site. They have not been able to get themselves moved up too far. We'll see how they get shut down on this one. เซนเสียไปถึง2ราวการเงินค่อนข้างที่จะเสียอย่างแน่นอนจะเป็นเสียดายที่เราแดฟเก็บของมึงใครนะ
ไฟไม่ได้นะน่าเสียดายจริง trying to work in through double doors really just kind of blew things up. That was their ace in the hole, if you will, right? It's a good point. But it does get taken out now for Sentinels. Heavy lean towards B. Rifles. For Sentinels do not have rifles except Zoms, who has a bulldog. Esperanza ผมเรียก S ละกันเรียก S โอเคเรียก S นะโอเคโอเคโอเคบันนี่บันนี่เทนออฟใหญ่ออฟเล็กมาเจอกันมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบันนี่มันจะดีกว่าการเช็คเชิงเทนเป็นกาแฟจากของซิกไม่ใบเด็ดใบอาเป็นทางส่งแฟของซุมบ้าเหมือนเดิมก็เทียบันนี่เทมาทางโซน B นะเดฟThe sheriff headshots looking to be brought brought in here by Sentinels at F4Q. Not giving them up. ทักเป็นสวิงฟอร์มิเนตเพื่อหวังเช็คข้างหลังตรงนั้นนะฮะแล้วเป็นซิกเซนที่ไหลเข้ามาทาง B ลิงแต่ว่าโดนสปอตเดือของซุนบ้าแล้วซิกโดนเก็บไปไม่ดาว B ไฟเจอชาแซมเอาแล้วเดี๋ยวเวลาเรียกพร้อมกันชาแซมยังเอสเก็บเทนชาแซมเก็บไฟอินฟินิตเก็บชาแซมและอินฟินิตเก็บแดบไปต่อแล้วเป็นซอมที่เก็บเอสไป1 ต่อ 3ซอมเวสซุนบ้าอินฟินิตบัตนี่ปล่อยบอลของอินฟินิตไว้ที่ข้างหน้าของซอมแต่เดินมาแบบนี้เขาถูกสปอตไปแล้วยิงแม่งเลยอินฟินิตตัวสกินอัพเพื่อหวังจะไปเก็บสไปซอมโดนบายไว้โดนบายหันหลังอินฟินิตเก็บซอมเฮดช็อตเป็นทริปเปิลคิวไปเป็นวินที่ขึ้นนำของแฟบAnd they finalize the kill. Athena having a great round there. Will recoup the armor back. All the utility that they need is F4Q feeling good here without much shown. ขึ้นนำไปแล้วสำหรับทางแฟบโอ้ my goodness. Yeah, I think that the seekers that came out there from F4Q จะทำอย่างไรเรามาดูกัน were trying to get onto the site. You saw เขาขำด้วยโอ้ my god. ไม่ขำในจังหวะที่หันหลังนั่นเองนะฮะ But there was just too much util going on. Sika cleaned up, and now he has his own seekers that he's going to be able to bring into this round. ดูกันว่าประเด็นจะเป็นอย่างไร That's exactly where they want to go. But you've got 5K with the op, and you've got Bunny with one as well. They're able to lock down both sides with the op. Shazam picking up the Hunter's Fury is there. A lot of focus this round. One โฟกัสมาโฟกัสเป็นเกมกันดีกว่าไฟอินฟินิตเทนเดินไหลเข้าซ้ายมาแล้วโอ้เทนโอ้มุมนี้โอ้เห็นหัว1 คนโค้ด1 2 3ไม่โดนนะทีเดียวแต่ยังมีบอทยังมีระเบิดอยู่ข้างล่างแต่ไม่เห็นโอ้เจอแล้วโดนเปิดบอทแน่ๆไม่โดนถ่ายกลับไปเล่นข้างหลังกันแล้วเทนเจอยิงไปว่าเก็บหัวอินฟินิตแต่ว่าทางอินฟินิตเป็นการเปิดอันตีของอินฟินิตไปนะซุมบ้าดักอยู่หลังเซนแต่ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเซนต้องยอมเสียสละตัวเองหรือไม่อินฟินิตซุนบ้าเซนเทนเก็บเป็นเจ้าบอลเกลใส่ซุนบ้าและเอสไปแล้วก็เป็นไฟเก็บเทนนะครับพอตะเกียบเป็นอันตีของทางเดฟนะผมขอโทษอภัยที่ให้ข้อมูลผิดแต่ก็เป็นที่เรียบร้อยฮะตามเสมอเรียบร้อยเซน One of my favorite things about this map, about Breeze, is that you can be presented with those rounds where it is 5v5. Once the spike is down, the size of the utility pushback just creates this chaotic firefight in the end with still all that utility being used. And it really takes these players to the max. Let's go. What do we got here out of F4Q? Still in a decent spot to buy. Again, Bunny has that op. You think when they invested as much as they did, again, the double giving him back a little bit of what they just got. เวลาง่วงแบบนี้นะเขาต้องกินอะไรกิน MK ไม่เกี่ยวต้อง S เปิดอันตีที่โซน B นะฮะ อินฟินิตหมด coming back ทำการเดินแฝงหลังนะฮะ6อุ้ยเจอแล้วโอ้โหเอสเปซใช้มุมเหลี่ยมยิงไปแล้วเดฟก็เก็บเอสแทนสวงกินเน็ตเอาเดฟซุนบ้าเอาละเทนเดินเช็คโอ้โหเปิดซุนบ้าแฟชบายเด็ดแล้วก็โดนสายยิงแน่ๆโดนแต่ว่าโดนคาแซมซูมเทนเก็บซุนบ้าซับต่ออินฟินิตจะเทน
That's a เท player. นกระโดดจับวันลิมิตลิมิตนิ่งแดบ Drops him right back down. The spike's down as well. อีฟิน่าเก็บเทนไปฮะ Sentinels are not on the site, right? The only member remaining is Dapper. Dap. He wasn't there. He's still gonna have to work his way onto the site. There's Bunny with an op holding this tight angle, and again, you've got Afina working mid. Dapper has to บัน go. นี่นะโอ้ยไม่เห็นปืนเทปออนเลยคุณตะกี้เขาไม่เห็นโอ้แต่โอ้เป็นบันนี่ยิงไม่โดน Boy, that's โอ้จะเอายิงโดนแต่ไม่ตาย Yeah, he knows the What classic insight? thing to get him out there with the right click. Dapper's now running back to the site, realizing he hasn't แดบ met โอ้ anyone else โดน yet. อิน It ฟินิ could ตะ be กี้พลาด clear, เสีย but ดาย it จ is ริง a แล้ว long ปากกระบอก range ปืน look ของ from บันนี่โผล่นะ Afina. จะเป็น They are แดบ already ที่ไม่ set เห็น up หรือ to ว่า take เห็น another แล้วแต่ว่า round and ก็ the ตัดสินใจ lead ที่จะเช็ค forward ยิง to ข้างหลัง 3 ก่อน on the defensive side of Breeze. แล้วก็โดนฮาร์บันนี่หันกลับมาเจอพอดียิงทะลุกำแพงแต่ไม่ตายนะฮะแล้วก็เจ็บสาหัสแล้วก็โดนทางก่อนอินฟินิตเก็บไป down hall and then wrap around was able to clean up tens and then cause problems across the middle of the map there as well for Dapper at the end. So we have to keep an eye on that. Like how much is F4Q willing to aggressively deny space and take space นี่ away? ฮะ Right, because that can prove to be problematic. Yep. I think the thing about Breeze is it's just so dang big that's constantly the threat. Right, those rotation times as well. You have to consider how far you're leaning or playing. Shazam fires a dart over into mid, and they don't see anything right away. Double, triple utility use to clear out mid here, along with the Trailblazer from Sentinels. As the first few rounds they won were them garrisoning in mid, and then they allowed F4Q to peek. Here it happens again, and Bunny picks up first blood of เอา this. ละฮะมันดูวิน This นี่ might be the first time we see แปดการ Sentinels อุ้ย try to ทาง get into ของ this. ซิก No. ไหลเข้ามานะทางข้างล่างทำให้ตอนนี้ไม่เห็นแต่เทนก็ทำการหลักรออยู่รอมึงโผล่มาคือโดนธนูแทงหัวแน่ไม่ใช่ธนูดูดาวเขาจะแทงหัวเทนบุกเข้าไซด์มาสโมกดัสเจอกับทางเขาเอสเฮดช็อตเอสไปเฮดช็อตไฟเจอโอ้เจอโอ้แดบคู่เอาละเทนมันนี่โอ้โหอุ้ยเจอไฟอ๋อเป็นที่ประเกียวไฟจะเอหรือไม่เรามาดูกัน 10 on 1 this round. Is he going to keep carrying it into the ace? ใช่ครับฮีก็นะเอส Operator, so Tens has to be fast Tens. on that one. บันนี่ It looks like they อะไร might กัน have ครับบัน tried นี่ to บันนี่ save จะ this เซฟออฟหรือ round. So Sentinels Inferna. playing with the if you'll give us the space, we'll take ซิก the space. ทำการดักรออยู่ตรงนี้เลยใครมามีแตก And then อินฟิน่า somewhat ดูเหมือน activating ทางฝั่งตรงข้ามจะเลือกเป็น once เซ they ฟ got นะฮะ the site. เพราะทั้ง You ก่อน saw ทั้งของยังค่อนข้างจะมีและยังมีเงินอยู่ แต่เป็นทางเทนที่เจอโอ้แต่บอลแล้วก็ไอ้ดาวใจหมดแล้วยิงหมดไป from the rest โอ้ of อิ Sentinels. นฟิน่านิดเดียวฮะเมื่อกี้ Just finalize the Six. last few on this as the spike ticks down, and they'll โอ้ try. ถ้าแบบนั้นโอ้ยเห็นหัว in Afina here. ซิกทำการบอกแล้วนะว่าอินฟิน่าวิ่งกลับไปแล้วเดินกลับไปซิกเดินตามหลัง with both of those weapons. โอ้ So สไล we're ด์แตก tied up เป็น again at ตามเสมอ 4 เซน apiece. เฟฟ4 ต่อ Sentinels have 4 found a แล้วถ้าเดินแบบนั้นโอ้โดนบันนี่เก็บไป Sick was trying that. มาดูว่าจะอะไรกัน Sick was หนึ่ง trying there, but that's all it was. And I สอง think, again, their access into B, แล้วก็ access into ดอกเดียว the สาม was off of mid control. Right, like they were able to apply pressure from there, Oh. work their angles, and then you've got Tens with the blade storm. It just kind of cracks it open like an egg. F4Q เรามารอ calling ดูกันดีกว่า timeout. ฮะมันจะเป็นยังไงต่อในเกมนี้เกม Little ช่างสู back สี and จ forth ริง here, checking the money of Sentinels on their side. They look to be pretty good. They obviously just got a round for themselves. That pushes the 1900 round loss ฮะเป็นช่วง onto the side of tactical phase นะฮะ F4Q, which actually, if they were to lose Tactical again, it phase looks yeah. like they can still buy. So not a problem. The rounds they've been able to mount here give them a bit of a cushion. But a quick timeout coming in, sort everything that's going on, make sure we're still in the right mind space because it's not going to be an easy game from here on out. Another slugfest to start out the first half of our second map. I think it was you who mentioned this a couple of rounds ago, Riv. I think for knowing that F4Q haven't played this map in a professional setting, I'm sure they've scrimmed it, but for them not to have a rep on this, it's just been very impressive. Remember, Sentinels coming into this, there are no slouches on this map. I think it was maybe Gio who called it out on the desk, but Breeze, the Sentinels only have one loss on Breeze, right? A 4-1 record going into this series on this map, and for as young as it is, Sentinels have just proven that they're a formidable foe on this map. So for F4Q, ขออนุญาตสักครู่นะครับผม you got to be feeling pretty good, right? You're again going toe to toe. And I love what happens when maps do get played and other teams watch and see it on there. You're like, oh, now it's in the map pool for somebody else. Oh, it gets played a little bit more. Teams know exactly what to do, maybe, or saw some deficiencies in the way a team had played when they lost. Here, all tied up. We don't know how this one's going to go just yet. And it looks like it is going to be an A play. Operators in the mix for the side of F4. โอเคครับกลับมาอีกครั้งในราวที่ 9 4 ต่อ 4 ชาแซม ซอม So they working down เทน hall.
เอาละการเจอกันของตัวสแกนเนอร์ของทั้งสองฝ่ายเทนจะไหลเข้าใส่มาแล้วหรือไม่เทนไหลเข้าใส่มาเทนไปเทนเจอ2เทนเก็บโอ้โหเป็นซิกเกอร์เทนที่ประสานการเก็บคิวได้เลยที่ไหลเข้าประตูแดงมาเจอแต่ชันเซลเก็บไม่ได้ไปไฟเทนเจอไฟเจอเทนแล้วเป็นแดบโดนเก็บโดยเฟรมไฟเก็บโดยแดบเฮ้ยไฟเก็บเดฟแล้วไฟก็ให้จอดเทปอีกทีหนึ่งอะไรกันครับเนี่ยไฟเปิดอัลติเมทโกรธซิกโอ้โหโดนไฟอยู่ก็จริงฮะแต่ว่าเขาจะเก็บได้ซิกแล้วซิกก็เก็บซิแล้วซอมเก็บเอสต่อไปนั่นเอง Sentinels executing after making it into hallway and up towards the cave area was super important that they went fast. It was Bunny that went through double doors and peeked out mid along with whoever's in B, knowing that there was no push from Sentinels. Instantly, F4Q was rotating over. That's when Sentinels started getting their kills. Had they waited any longer, they would have met a wall of F4Q players. So the speed of that round for Sentinels was super important. F4Q is getting pretty much on the money with their calls, just didn't get there fast enough. Time to hunt โอ้อีฟิน่านั่นไงโดนบายแล้วโดนเห็นที่ดักรออยู่เก็บไปเอาละฮะเกมที่ลาวที่15-4ไฟเดินหนีแบบนี้ก็โดนยิงหลักไปสิเทนเช็คแล้วครับบอกว่ากลางมีเดฟก็เลยปาสวองกินเนตเพื่อยิงเพื่อไล่ที่แต่ว่ามันไม่โดนซุนบ้าแดบเดินออกมาแดบจะเดินเข้ามาเช็คแดบจะเดินแต่ซุนบ้าดักอยู่ซุนบ้าเดินถอยออกมาเจอแล้วแดบแต่ยังมีทางของรันนี่ที่หลักซ้ายอยู่นะฮะเอาแล้วซิกโอ้โหมันนี่เขาจะรู้หรือไม่ว่าประตูข้างหลังเปิดแล้วแฟนไปมันนี่เก็บเทนเก็บมันนี่เอสเก็บซิกซุนบ้าเก็บเดฟเทนเก็บ4เอสเปโซ่และซอฟเก็บซุนบ้ารับเป็นวินที่6ไปเซนขึ้นนำนะฮะเจ้าวันนี้โอ้โหตั้งเทน21คิวคนเดียว what the fuck นี่ฮะAnd a lot of that aggression, I said they can move อะไรกันครับเนี่ย is because Tens is a monster. No, because Tens is on the forefront of that push. เอาละลาวที่11กัน over your shoulder like that. เป็นเซนขึ้นนำอยู่นะฮะเจ้าวันนี้การเงินเท่ากันครับเป็นเทนบันนี่โอเคมาแฟตต่อเทนโซนมาที่ทางเอนะฮะแล้วก็มีของเป็นซ้อมซิกแล้วก็แดฟที่จะไหลผ่านมิดเอาแล้วเจอ1ตัวยิงพีไฟเข้าไปเอสเปโซ่โดนให้จัดไปแต่เอสเปโซ่เก็บซ้อมไปก่อนซิกแดฟโดนเก็บไปโอ้ซูบ้าเก็บเลยเทนแล้วซูบ้าเทนเจอซูบันนี่ไหลลงไปข้างล่างซิกแซนเก็บบันนี่แซนดับเบิลคิวเก็บไฟเอฟเฟน่า And there was adaptation from F4Q this round. ฟิน่าเหลือคนเดียวฮะลาวที่11นี้จะเป็นของเซนหรือไม่เรามาดูกัน Everybody in the long hallway that was able to move up. Spike gets planted eventually at A, and we are seeing a precedent here by Sentinels feeling like they can rush this spot. They have the long-range angles now, and they're feeling a bit more confident. Gafina trying to work his way around. See if you can catch him slipping just a bit. สปอตของทางชาแซมอีกทีฮะทำให้ต้องหลบอยู่ตรงนี้ของอีฟิน่าสปอตหมดแล้ว Creep his way forward a little bit, but I don't know that he's going to get a sight line on anyone. So Sentinels should be able to get to 7. วินที่11เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเซนเป็นขึ้นนำ7-4 online for Sentinels and F4Q. They're close. They have a couple of theirs, but certainly not what Sentinels are going to be able to bring to the table. And that could allow them สูสีกันจริงๆฮะทั้งสองฝ่าย last round before switch เป็น match point นะฮะโอ้เทนซุนบ้าท็อกซิกดาบปุ๊บเห็นหัวยิงให้ช็อตไปเลยกระแซมดับเบิลคิว Hopefully get a little assistance there, but the rest of ราวที่12เป็นฝั่งของเซนที่มีอันติถึง4คนและถังของเฟฟที่มีอันติ2คนและมีเอฟน่าขาดอีก2สแต็กได้อันติเรามาดูกันซิว่าราวที่12นี้ไทเฟน่าจะแก้เกมได้อย่างไร
Last round of the half, F4Q calling a timeout. Make sure they've got Time their plan out, situated because again, it's been all Sentinels and they have found that opening มา that ดู you กันว่า mentioned. Sometimes จะ it's เป็น an อย่างไรนะฮะ aggressive ใน through ครึ่ง cave, sometimes it's ด่าน working ที่ your สอง way up all, and they just haven't been เซน able to จะ catch สามารถ F4Q. ปิด They've just been a step สองแมต for the สอง majority ศูนย์ได้หรือไม่ of ลองดูกัน of this first half. So ถ้าไม่ได้ก็ต้องต่อใน Yeah. วินที่3นะครับ There you go. And Tens is online. Well, Yeah, he's he's on on one. he's มา on ดูกันฮะ land, but he has come online, and he is absolutely on one. You can see the smile on his face. This is what we saw him doing in the range. Just flick shots. It's kind of like he's not feeling any pressure right now, even though F4Q is breathing down their throat. As you see the coaches on your screen right now, I believe F4Q's coach as well picked up most recently. Has really helped to kind of bring that team into a position where they aren't just these guys that stream for fun. There's these guys that rocks professional teams around the world for fun is what we're seeing. Again, just a couple of moments away from the final round of the half. We highlighted how heavily stacked the ultimates are in favor of Sentinels and F4Q. They've got some to work with as well. But we'll see how things ราวที่ 12 เซนจะปิด8 ต่อ 4 ได้หรือไม่ เรามาดูกันท็อกเคนมาเป็นท็อกซิกอันติของเอสเปรสโซ่ I was silly to even say it would be at B. You know this is where they're going. เอสเปรสโซ่เทน Look at Bunny. Dude, Bunny's going ยู for it. ชุด He's ลา got น the หน้า blitz, ของ so อี he's เฟ already น่า taken so ไม่ much ใช่ space across ของ the แดบ middle of the map. You know they're going to try to pinch him around. Tens has เจออะไรท็อกซิสกินของทางเอสเปรสโซ่และเอสชาซาเกะเอสเปรสโซ่ไปผ่านอันติครับผม That's จะ the แซม How long is เซ it น going to take for Bunny to get into a spot? เซนเจอครับอ๋อเป็นไฟเก็บซ้อมไปนะฮะบันนี่ที่แฟงหลังอยู่เทน presence away, so now they know there's something fishy going on back there. Shazam's already backing up. จะแซม That there's nothing else. รู้ว่ามีคนมาหลังก็เลยที่จะมาอาสามาเช็คนะฮะบันนี่ The way they played that is ridiculous. โอ้ยเจอนะแต่ว่าโอเครอฮะรอจะแซม back pedal out of the sight. โดนเช็คคู่อ้อยบันนี่เก็บแดบอ๋อจะโดนจะแซมเก็บบันนี่ไป Turns around and gets Bunny เซน there. This ซิเก็บ round ซุบ้า F4Q ซิเก็บเฟฟแล้วก็อีน่าเก็บชาแซมแล้วอีฟิกก็เก็บอีเฟน่าต่อไปเป็นวินที่8 ต่อ 4 ในช่วงของแอตแทกเกอร์เซนชนะไปฮะมาเริ่มที่แอตแทกเกอร์โดยคิวของเทนเนี่ยนำไปถึง22 คิวคนเดียวเลย Even be moving the members of F4Q without having to see him. อะไรกันครับเนี่ยเทน That's one โชว์ฟอร์มอีกแล้วนะฮะ make your opponent have a tough time. จะมีหรือไม่ที่เขาจะฟอร์มแบบโอ้โหมันหาได้ยากจริงสำหรับฝั่ง Pistol Round อีกแค่5 วินเซนก็ชนะ 2-0 นี้ไปเอาละฮะทางเฟฟจะแก้เกมอย่างไรเรามาดูการบุกของเฟฟกัน The first breeze of the tournament, and Sentinels is putting on an absolute clinic on the stacking side, and it all starts with the A bomb sites. So difficult to hold this when you have the players on Sentinels doing what they do. So let's set this up real quick. We've got the typical Viper wall across the pyramids going straight across, and then we're going to drone in. We're also going to use our Trailblazer at the same time, and the important part here is, of course, the flank watching by the Killjoy. We have the turret, we have the alarm bot on the backside as well that stops any pushes in as soon as they realize what's going on. And for F4Q on the backside, you have 5K over here, you have the alarm bot in halls that will be eventually on switch, and you have a turret trying to get anything, but that is blocked by the wall of the of Zoms, who puts it across the pyramid. So let's go ahead and play this clip. We're going to watch it from a bunch of different perspectives of Sentinels as those Seekers come out. Pause it right here. I want to bring attention to the ultimate orb that Shazam just picked up. What does that mean? It means a nice Hunted Fury for him online to counter what is actually up in the top of the screen right here for F4Q. That is a Killjoy ult, a lockdown. If you use the Hunted Fury, you can take that out from range without really needing to do much at all. So let's roll the clip. He's going to drone in as well, and that's to take contact from anybody who has range. And also, right before that wall, you could see he got some vision. So now, we're on to Zoms. Let's pause it right there to talk about the mollies that he just threw down. He threw one right behind that so nobody can push through that Viper wall on the backside, and then one also in towards the middle. This is to help Tens, who just smoked and dashed onto the site to get in. He's pushing with those Seekers that are still pushing into the back of site. So continue to roll. We've got one more person to look at, and that's, of course, Dapper. Dapper, who's the Killjoy on the back side of this, where he's going to throw his mollies and what comes from that. So his mollies are in the back of sight as well, once again helping Tens, trying to stop anybody pushing from
that triple box in the back of the site. And then Tens, what does he do? He gets inside of sights, gets a little bit of team molly here from Dapper, but we're going to let that slide, jumps up on top. And right now, pause it. Right now, as the wall comes down from Zoms, he's looking at this angle into triple box, and he's also peeking with Zoms at the same time. So that's very impactful. And then finally, let's go ahead and continue rolling. What happens in this? We trade lockdowns on both sides of the teams. And on one side, you have the Hunter's Fury. On the other side, you don't have anything. So that allows the Sentinels players to stay up on site and Tens to have the confidence to stay up here, right? He's going to stay inside. He's not worried about falling back at all because he has that Hunter's Fury coming in from Shazam. Lockdown destroyed. It's completely gone. And now he is in sight. Everybody else has the rain to come back in as well. But one more thing to look at, as Tens gets one, and also the other two over here on the side of the sites, is Dapper. Speed this up. We've already seen through this a little bit because Dapper threw his mollies a little bit earlier. And then he pushes at the same time. Pause it right here. The last thing of the clip that I want to show you, the synchronization between the Sentinels players, is Zoms pushing Halls, Dapper peeking down this angle at the same time because the F4Q players are trying to come back and gain some extra time because of the lockdown that was fully uncontested from the Sentinel side. So the rest of the clip is right here. Dapper's coming, but the timing from Zoms is also very perfect. He's coming through the door. If Dapper didn't get those kills, well, you can bet yourself that Zoms, with this switch, would lock up the round as well. That's how we end up with a fantastic lead for Sentinels on this first half, and we've got another half to go. Hopefully F4Q can hold on a little bit, and we can go to with map 3. Otherwise, it's just going to be Sentinels 2-0 and on to the playoffs. Back to you guys, Rug. Thank you so much, Molly. Yeah, we got to give the people what they want, right? I think we want to see a map 3. We want to see how F4Q contest their medal and potentially get back into this thing. As we said, now F4Q are going to be on the attacking half. Exact same Viper's wall that we saw in the previous half from Sentinels. This time coming up from Esperanza. เป็นไฟนะครับที่จะแฟดเข้าไปแล้วเอฟเฟโซ่ก็เดินเข้ามาฮะแล้วก็เป็นแดบนะฮะเป็นชาแซมที่เดินไหลเข้ามาถังกางเพื่อมาช่วยฮะแล้วเป็นแดบที่เก็บเอฟเฟโซ่ไปนะฮะเทนเดินกลับมาช่วยฮะอีเฟน่าบอดทำงานอีเฟน่ายิงชาแซมเทนเก็บบันนี่เดฟเก็บซุมบ้าเทนเจอเก็บอีเฟน่าแล้วก็เดฟหนีไปเหลือไฟเอ็มไฟเคโดนเก็บโดยเทน3 คิวอะไรเนี่ยเทนเก็บอีกแล้ว3 หัวเฮดช็อตอะไรฮะเนี่ยขึ้นคิวที่เท่าไหร่แล้วก็จะคิว25-6เก็บคนเดียวไม่แบ่งเพื่อนเลยจะขึ้น30 คิวในแมตช์นี้อย่างนั้นหรือตายแค่6 ครั้งอะ6 times โอ้ฟูลบายครับของฝั่งเซนติเนลจะขึ้นไปวิธี10เพื่อไหลสกอร์อย่างนั้นหรือ It's going to be sheriffs across the board. No, just 3 sheriffs, but they're going with the big irons on the side of F4Q. ลาวที่14-9-4เทนถ้าเจอแบบนี้เจอเช็คซ้ายเช็คขวาเจอซ้ายตัวหนึ่งไปเล็งขวาขอ2เจอยิงไม่โดน1 2โอ้ยแต่ยิงโดนหัวนะครับเป็นเต็นเก็บอีเฟน่าไปยังไงน่ะอีเฟนชาแซมโอ้ยิงสู้กับบันนี่เจ็บมากชาแซมขอโฟกัสที่3ชาแซมเก็บหัวบันนี่ไปแล้วเป็นซิกเก็บหัวไฟซุมบ้าเจอซิกยิงไปโอ้ยิงไม่โดนเทนซุมบ้า The sheriff still, or sorry, Marshall still up with a sheriff. เอสเปโซ่ Could be a few headshots. Maybe the flawless round here for Sentinels. Just keep their range. ซุมบ้าโดนเก็บหัวด้วยซ้อมไปนะฮะเหลือเทนเดินเช็คกลางอุ้ยเอสโอ้โดนเก็บไว้จดไปด้วยมาเชลและเอสเปโซ่ก็เป็นวิธี10กันเลยทีเดียวเชลโอ้โหดูเดือดมากครับศึกมาเชลก็เป็นคิวที่27ของเทนอะไรกันครับเนี่ยต้องเกมแบบนี้ต้องฝึกแบบไหนกันForest นี่ฮะ1โอ้จะโดนยิงไปนะแต่ว่าไม่ตายเขายังไม่ตายเขายังคงหายใจ Knew he was going to be able to get another frag. Gives the assist over there to Sky as well. He's like, I'm enjoying myself. They're in danger. ดาวที่15เกมเริ่มต้นขึ้น10-4อีก3วินเซนจะคว้าแชมป์ในวันคว้าชัยชนะในวันนี้ไปมันนี่เดินเข้ามานี่หมาฟ็อกนี่หมาของชื่ออะไรอีกแล้วนะซุ
ซูมาเข้ามานะซ้อมที่หลักรอดูโดนไฟใบเขาเก็บเขาซ้อมบัดดี้แล้วเก็บเอเวอร์โซอีกทีนึงโอ้โหเดบิวต์คิวแล้วเป็นแทนเก็บซูมาไปอยู่คนเดียวไฟ 5K's in a brutal spot. He's hanging out in elbow. The spike is down on B. 5K's nowhere near it. Look at Sentinels. ไฟโอ้โหเดินแห่5เต็มเห็นแล้วโอ้เป็นซิกเก็บไฟแล้วก็เป็นได้ปืนฟรีของเวนเดอร์ไปสำหรับเซนขึ้นเป็นวินที่11 ต่อ 4 That's a difficult round for เป็น F4Q to วินที่ swallow. ลำบากมากนะฮะ Quick they went down with the intentions of getting in and finding a few of those first shots they had on split. It does not seem like that is still the case. They even said when they played their previous teams, we only saw a few looks for them. Here it seems like Sentinels has given them a few more looks, playing aggressive, playing back, and switching up that style when Shazam feels it's necessary. And so far that has had F4Q on their back แฟมต้องฟอสบายในการสู้เพื่อไม่ให้วินไหลไปมากกว่านี้บายบันนี่ชาแซมซิกโอ้ถ้าซิกพิกซิกเจอกับทางมันนี่เก็บบันนี่ไปแล้วไปชาแซมเก็บซูม่าไฟอุ้ยไฟเจอฮะเป็นซ้อมเก็บหัวไฟไปอีเฟน่าแดบกับโอ้ยนี่เดียวฮะเอสเปโซ่ครับโอ้เปโซ่เก็บซิกแล้วก็เก็บชาแซมอีเฟน่าไหลเข้ามาแบบนี้โอ้แต่บอทยิงอยู่เทนช่วยอีเฟน่าไปเหลืออยู่1คนเป็นเอสเปโซ่ซ้อมเจอเอสเก็บซ้อมwith this Marshall so far, and he should be able to get access onto the spike. Just B is wide open. เอาละฮะ1 ต่อ 2แดบกับเทน Is it still there? Oh, and then he can ult. Okay. See if he has time. Toxic He's not going going to just up. get it off the bomb anyway, so he'll be fine with that if he เข้า does มา it แผ right นที่ after ไซบี this แล้วเรียบร้อย round. ฮะโดยมีเทนที่เดินผ่านทางบีเมนบีลิงเอาละฮะท็อกซิกปิดเรียบร้อยจะเล่นอันตีหรือจะเล่นอะไรหรือไม่นะท็อกซิกสกินดาวไม่รีโหลดนะฮะจังหวะนี้เป็นเทนที่เล่นอยู่บนกล่องฮะรอยิงในมุมสูงเอาละสไลด์เข้ามาเทนปล่อยกัดโอ้ยแอปเป็นต้องเก็บเทนไว้ช็อตไปเป็นเก็ต4 คิวนะฮะเอาแล้วอุ้ยเดินเข้ามาแล้วเอานะไอ้นิดเดียวไอ้คนแดบเก็บเอสเปโซ่อีกแค่นิดเดียวครับเอสจะเก็บแล้วคว้าเป็นวินที่ไว้ให้โล่งใจของแฟบแต่ว่าเอสเปโซ่ไม่สามารถทำได้เป็นการทำพลาดที่น่าเสียดายฮะเซนได้วินที่2ไปเข้าสู่แมตช์พอยต์ And what a round that would have been. Think of everything that went into that. That was the ecos. Esperanza trying to follow this Marshall and make the shots count. He comes up with 4.And then snuffed out in the end. It just seems to be the way that Sentinels เป็นช็อตที่รีเฟกไม่ทันนะของเทนแล้วดูทางเจาะนี่ฮะเฉียดนิดเดียวโอ้พลาดมากนิดเดียวยังถือว่าทำดีครับฝั่งฝรั่งโคเรียแฟบแมตช์พอยต์ราวที่17เซนทำได้ก็จะกลับปิด 2-0 ต่อแมปแล้วจบการแข่งในวันนี้ไปแฟบบายดิ้งซิกโอ้โดนบายนะฮะโอ้โดนไล่ยิงจากทางของมันนี่ซิกแต่ก็ยังรอดมาได้มันนี่บายโอ้โดนสปอตเรียบร้อยของทางชาแซมแล้วก็ทำการดูดจะปิกชิกดูดเทนเริ่มที่จะคอนโทรล5 มิดอยู่ตรงกลางนะฮะเดฟlike they'll start to move out a little bit. Ten's just behind Dapper here, but doesn't look like they're fully committing. รู้ว่ามีแท็บก็เลยยิงไปของทางแดฟแล้วเป็นเทนดักรออยู่เอสเพโซแดฟซูนบ้าเจอกับซิกแล้วเป็นการบายของไฟที่จะไหลเข้าไซด์แล้วเป็นไฟของทางซ้อมไปซิกเอาไฟของซิกพูดผิดซ้อมถือเป็นโอดินเอาแล้วถ้าเดินขวาออกมาจะเจออีกฟีน่าเก็บชาแซมไปแล้วก็เป็นซิกเก็บไฟแล้วก็อีกฟีน่าเก็บซิกมันนี่แดบเก็บมันนี่แทนเก็บอีฟีน่าซูบ้าเก็บแดบสมัยดาวบีแล้วเป็นแทนเก็บอันติเมทแล้วก็เก็บซูบ้าเหลือคนเดียวเป็นทางเอสเปโซ่โดนเก็บไปเป็นวิธี3เป็นเทนชนะ2-0แบบนั่นเองนะครับผมเป็นเซนชนะไปวันนี้ไป2-0แบบ2-0ครับผมเกาหลีถือว่าทำดีแต่เซนทำได้ดีกว่าเป็นเทนที่โชว์บทบาทได้อย่างมากเลยทีเดียวเชียวไว้เจอกันแข่งในพรุ่งนี้สวัสดีครับ